I want you to know, Chia, that I've never taken your presence or our sisterhood for granted. I'm really grateful that you were born. Teaching you how to read, teaching you and telling you which Winx Clubs member you could be has been my pleasure. Watching you grow up to be the girl you are, the woman that you have become, and the mom you are today has made me so proud, sister. Thank you for being an Aquarius, and most importantly, Chia, thank you for being my sister, my forever friend, and I couldn't have asked for a better one, sister. Nyob zoo me ntxhais Nkauj Tshiab, kuv yog koj txiv Tooj Tub os. Zoo siab tshaj plaws. Hnub no yog hnub xau tshoob rau koj Tooj Tshoob. Kwv tij neej tsa kuj tuaj tus puav thiab. Hnub no yog ib hnub dawb ib hnub huv uas koj yuav mus ua neej nrog tsev neeg xeem Lis. Kuv xav hais rau koj me ntxhais tias me ntxhais, koj twb tsis tau tiav niam los koj twb npaj siab mus ua neej lawm. Tu lub siab kom ntev nawb, tu lub siab kom ntev, mus es mus yoog caj yoog ces, yoog pog yoog yawm, yoog yus tus txiv. Yus tus txiv yog lub taub hau, koj yog yav cev, nws coj koj mus qhov twg los koj yuav tau mus nawb. Nws qhia koj ua yam twg los koj yuav tau ua. Txawm hais tias koj niam wb yug tau koj los koj tsis tau laj txaus, koj twb mus ua neej lawm ces wb twb cob qhia koj tsis txaus nawb. Tab sis zaum no muaj txoj hmoo zoo, koj mus tsheej cuab ntseg yim, mus tau zoo tub nroog, mus tau zoo poj zoo yawm, zoo neej zoo tsav, caj zoo ces lawm, yus mus yoog yus caj yus ces nawb mog. Rau siab mus ua lub neej. Kuv niam kuv txiv hais tias muaj kwv thiaj muaj noj nawb, koj txhob ntshai kwv. Yog koj ntshai kwv ces koj yuav tsis nrog luag muaj noj. Yeej meem muaj noj npab ntsuas, mus khwv koj lub neej kom txaus. Koj yeej paub tias koj niam wb khwv npaum li cas. Es koj mus ua lub neej hnub no lawm tom ntej koj yuav tsum nco ntsoov hais tias mus hwm caj hwm ces, mus hwm pog hwm yawg, mus hwm yus tus txiv. Zaum no koj yuav muab koj niam wb hu ua nej niam lawv txiv lawm lawm mog. Zoo siab hais tias hnub no ib kwv tseem yog tus hais li tias muaj hmoo tshaj los tsis muaj hmoo es koj tseem nrhiav tau kuv tus muam thiab. Kuv tus muam nws nyob li, tiam sis koj tham yuav tau ces yuav tiag na. Tub ntxawg tias koj mus dab tsi lawm? Koj mus yuav hluas ces koj mloog ib hais, nyiam nyiam li cas koj ua ib siab them. Zoo li kuv ces kuv siab loj loj, ib tsoom siab me me. Yuav nyiam li cas koj pais txhawb mus me ntsis, kuv thiaj muaj kev siab loj loj. Yog muaj responsibility, yus tsis paub twg los yus nug. Always call me, call nyab. Nyob deb tshaj 1000 mais lawm peb tuaj tsis txog koj lawm, nyob hauv peb tuaj txog koj lawm xwb. Es mus es mloog mloog lus hlub hlub lawv. Zoo siab me ntxhais Nkauj Tshiab, hnub no yog koj hnub xauv tshoob. txiv wb zoo siab kawg tias koj muaj neej lawm na. Mus ces rau rau siab khwv kom muaj vaj muaj tse muaj nyiaj, yus niam yus txiv tuaj thiaj tau kev poob, yus neej yus tsav tuaj thiaj tau kev nyob. Es txhob mus nyob qaj nyob qauj tsis khwv na. Nyob lub teb chaws twg los yog yus loj npab ntsuas khwv lawm ces yus yeej muaj nyiaj, es khwv kom muaj, txhob ntshai, muaj na. Khwv kom muaj, yus yuav hlub niam hlub txiv, niam pog txiv yawg, niam tais yawm txiv, yuav hlub kwv tij neej tsa los yus thiaj li hlub tau. Yog koj mus nyob qaj nyob qauj xwb ces koj txawm hlub npaum cas los yog hlub lub ncauj xwb na me ntxhais, es rau siab khwv os. Kuv yuav promise nws tias kuv yuav hlub nws, kuv yuav txhawj nws. Kuv muaj dab tsi los nyob npaum cas los peb yeej yuav nce toj kom ua tau, kom khwv kom tau, kom muaj tau. Hnub no muaj ib lub npawg tag. Peb tsis nrog nej tu, peb yuav mus tsev los mas. Hnub no peb tuaj ua tshoob.